Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 14, versikulo 30. Mangted iti salunat ti natal na apanunot, ngam ti imon mayarig iti kanser, amang runot iti tulang. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Madimanin day taro pa mabigbigat. Ada ka di manin saan nyo ang nagkinaawatan ka ni Isidro nga asawam. Kanayon asaan anasimbang ti panunot ko. Manipod nag-asawa kami kini Sidro nanang. Sang kaibagam day ta. Ngam di mo mo't mapanawan ti asawam. Kasano ngay ti anak mi no panawak ni Sidro nanang? Katanak yulat ta ah. Apay, mapukaw ti anak mo no panawam ti asawam. Numabalin ko ma, jak kayat adumakkel iti mako na a broken family. Adakan ka day ta, no ibantay mo lat tatibagim iti mannangimon nga asawam. Nagasat ka kini tatang nanang, tanasingpet ken man nakawat. Day tama ti pagyamyamanak iti apaw, anak kaw. Inikan nak iti man nakaawat, ken naanos nga asawa. San akas iti asawam anaunged ken man nangimon. Nay, sika ti masabat kaw abalayan. Naggapukan sa tita balay dagiti ubing Ay won abalayan. Malading itanak, tanaliday manon jay anak ko. Adda manen made nga inaramid ni Sidro ken kuana. Ay, mabalin la ko maapang uran ti sinalbag. Inaramid kaun. Ay kasi ba't ti anak ko iti pampamayan ni Sidro. Ay no siyak la ti masuraw. Ay isina na laengan ni Sidro. Ay, dakadakwada day tabalayan. At damat panunot dan. Ang numabalin, saan ko maamarakrak ti mamilyada, numabalin pa'y nga ornusan. Oray maornos ita. No naliday mo't akanayon ti anak ko, awan serbina. Ala, bayam tapada sa kabagbagaan ni Sidro, abalayan. No Jack agbidtoot. Ni samot abalayan li sa tinakasaom ijay dalan lakay. Waan bakit? Nabainanak iti imbagana. Akakaasi ka no ti anak na iti sidong ti anak ta. Ay, awan mo't basol ta iti mapaspasamak kadakwada. Ay, nakaaron tumot numaminsan ni Sidro. Uray kasta, padasan ta bagbagan di anak ta. Barang denggan na. Namin adon abinagbagaak. Hanggang denggan na nga agpaisaw. Hanggang rumwarmet iti banger alapayag na tidengdenggan na. Ay, padasak man akasaw ti sinalbag. Awan pa'y mat panagbayin na iti nakaikamangan na. Nasaya at anagranata matlaangan si Kasidro. Ada ka di yawis sa pagsayatan when no stomach progress, tatang, ha? Ay, tarupam. Day talaan ti paglaingam. Anya nga ta ti mariknam, no di bakit mo ti mga rami di ti araramidam kan kuana. Ani ay ti araramida kini bakit ko na yaw. Ikataman ti kinaong at kan kinaman nangimon mau. Anya? Di ba adadan nga ramida na ti saan ko kayat? Anya kumatisaan mo akayat nga inaramid na, abahir. Ti kaadat lalaki na. Ay, napanaknakam ka din nga adda lalaki na. Nakitam nga adda madi nga inaramid da. Anya timbagbagam kini tatang, ha? Anya kumangay timbagakan ko na. Saan kami pa'y nagkitkita kini tatang? Ulbod! Apay nga ron ngayon baga na kanyak, anaunget kan manangimunak, ha? Anay ko, apay ngagsipat ka ngay. Makaumakan si Drong. Makauma ko nam, tadda nga ron sa bali ni tibiyag mo. Aday ta ka manan. Gapoy ti kasta nga aramid mo.
Inot mapukaw ti panagayat ko kan ka. Mapukaw ayamat ti panagayat mo, no awang kasukat na, Uray awan kasukat na no saan anasaya at ti kababalin ti ayatam. Inot ngagpukaw. Hoy! Di ka agararami di ti rason mo, Maduktalak lang at dalalaki. Aglamang kalangan iti pandiling ninanang mo. Nanang, anya ka di aramidam? Isagsaganak dagiti lupot ko, anak ko. Ilasin ko, tainton maibus ti anus ko iti amam. Panawantan. Papanantangay. Adda ka bagyak ang mabalinta pagkamangan, anak. Nagungat-tungat ni tatang. Kanayon pa yung mabartang. Sana bali ko ma, no saan nga agatap iti aramid ajak kayat. Tilaing na nga agimon. Makaumang agpaiso ti aramid ni tatang. Jakon makaanos. Kasanon nga ti panagadal ko, nanang. Ituloy mo to iti lugar ti kabagyak apapananta. Madlaw nagsangsangit ka manen, Aysa. Ibantay mo kadila tati bagim iti asawam nga awanan nakam. Saan ko mat siguro apakabasulan? No panawak ta saan akon ang makaanos, nanang. Mas dahawak man ngamin kan ka. Kakaasi ka lang arudan, di mo pa'y lang ngamin panawan. No mabalin ngamin, jak kayat ang marakrak ti pamilyak, nanang. Kumaano na sayaat kan ka? Ngam ipabasol namad kan ka ti saan mo nga aramid. Day tangarod ti saan ko akayat. No asino at ilalakik ngay bagbagana. Ngala, panawa mo unta syakton ti bangi bagakan kwa na anao makan kan kwa na. Saan na bali, nanang? Taadamot mabalin ko apakitang danan ijay lugar ti kasinsin ko. Kan amok ti agpukis kan agmanicure, nanang. Makita ita ti asawam, no anya ti arabidan na. Sapay napatudon launay, sadot mag... Kaysa, naggawa ka man, tamabisina kaon. Ni, napay akaslawan tao dito'y balay. Aysa! Ay mahon! Agaw ka kunak tamabisina kaon. Ni, napay nga wan ti tao dito'y. Makita day ta babae. Di pa sumungbat Sapulat man. Ni, napay ngay. Awan naman dito'y. Inak man di kusina. Agkalungak man no, at dain luto na makan. Ha? Awan matapulos tilinaon ti kaldero. Nay, napanandan nga ta. Ay, inak man iti ayan dananang. Adda ka di daay sa akin Elsa dito'y balay, nanang. Abmombait asaan nga ugali ti asawam ti agsursor. Awan damat iti balay. Uray ko mano nagluto, mabisina kon. Anya, saan nakaluto, kunam? Ay, itaman pa'y. Nagapa kayo kaday? Ko pinagungta kay di kalman. Ay, amangan no napunwanan ti asawam. Ay, no siyakmat ti asawam, sa anak ang makaanos iti sidong mo. Apay ko mapunwan ako nayo. Ay, na anak ko, manangimon kan naungat ka. Naglaing ka nga agatap. At dala makitam ang makisaw iti asawam, ibagam alalaki na. Asino ba't nga iti makaanos kan ka? Ay, inak man langan kita ni di balay da katugangak. Tama nga no napanday jay. Bakit? Asino di kasibsibet na? Ay, asino pa'y ngay. Ni Cedro, berbero kan na ti asawa na. Awan ka no, ijabalay da. Ne, apay abiroken na. Saan mat apumampanaw ti asawa na? Ay, dimteng siguron tay pagamam ka. Anya day ta pagamam kam? Ama ibos ti kinaanos na kat panawan nandya anak mo.
Awan pabasulan na no kastaman tinapasamak. Binalagan ta, ngamsan adimngag. Mapadasan na itan ti agmaymay sa ijay balayda. Sigurado nga umay dito'y dayjay. Tadi pa'y makalutaw iti kanan na. Nanang, asidagmat gayam ti pagadalan ditoy. Wen anak, mapanak makisao ta umalis ka dito'y apagadanan. Imbag no nasingpat dagiti kaadalak ditoy. Basta agsingsingpet ka, tapno ado ti agbalin agagayim mo. Liklikam ti makiriri. Wen nanang, ngimat ngamin tatang. Saan ta ko mga imay ditoy? No sana kas ti ugali na. Ay, pasensya ka na anak ko. Pati si kakat mairamraman gapo iti aramid ti amam. Nanang, kunadya ka bagyam ditoy, amapan kayo kano iti parlor na. Wen anak, agkasapulan iti kadwa na iti parlor, taado ti customer na. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, anak? Nasayaat mat, nanang. Nasingpat dagiti kaadalak. Nasaya at mo't anak ko. Uray ijay parlor, awan parikot. Saan akas ijay balay ano sumangpet ti amam. Ket nabartek, sapay umanunget. Sapay kumaat, agbalbaliw. Uray agbalbaliw, jak amon numaayat kun tupay. Gapo iti kinaman nangimon na. Napunas anaming pinsan ti panagayat ko kankwana. Kanayon ang mabutbutang akan kwa na, nanang. Punasa mo ti panagbutbutang mo. Gapo ta adayutan iti amam. Ikagumaan ka nga isakad. Isu nga igaed mo ti agadal para iti masakbayang anak ko. Apay ana isaroong ka dito'y balay, may. Umay ko kumasukunan ti aginak, nanang. Ay, no adda dito'y ti anak, kan apukok. Ay, jak itulok asukunam idan. Pangaasyo ka din, nanang. No, adada ditoy. Kaya't ko akasarita. Tanya kumapay ti pagsaritaan niya. Liday kanto ok tinapasaran ti anak ko ken ka. Itata nakapanaw. Saan mo kumanabirukan pa'y? Kaya't yung ka di amarakrak ti pamilyami, nanang. Ay, nabayagan anarakrak gapo iti aramid mo. Kaslakan sir anang dadaol iti kaunggan ti anak ko. Pangasyo ka din, nanang. Tulungan da kumamang biro kadakwada. Kaslain sagmak kun ati karadkad ti anak ko. No birukag tapno isublikan ka. Agbalbaliw ako, nanang. Tarigagayam nga agsublikan ka ni bakat mo. Ngam kasta ka mat. Nasakit nga raw. Naot-ot ka na apgas ti pusok, tatang. Sigurado nga adda makakit-kita iti araramidem kat idandanon da ka ni Aisa. Barang ano, madamag na kanayon na kanabartag. Gapo iti kaawan na, katang suble. Adi na kayat ti agsublay. Numadamag na akanayon ka nabartag. Yanay, ipusok, nasakit, naot-ot, naapgas. Kasta tinarik na ni bakat mo iti sidong mau isu apim manaw. Pagkunan nyo matatang. Kanayon mo apagsangitain. Masigurado nga ijay napanan na kat awan timang paspasangit kan kuana. Ita, siya kung di ka na yun nga gisangit, di ka po iti kaawanda. Domingo ita anak, intaman mat makimisa. Wen nanang, intaagyaman ka niya hapo Diyos. Tanasaya ati kasasaad ta dito'y nagkamangan ta. Wen anak, saan akas idi-ijay balay akanayon ta mabutbutang. At dapay mangibaga, akasla kayo kano balasang ita nanang. Ha? Idiimbagak asikatinanang ko, kat mas daaw da. Apay ko maamas daw da, katpudnumet nga anak ka. Kasla kabsat ka kano, nanang. Pimintas kayo kano ngamin. Ah? Una yan tapimintas anak ko.
Ay na, sa anak lang amin nga agparparikot. Iso nagbaliw siguro tila nga. Agmano apo. Nay, ay bendisyon ang nakati Diyos, apok. Ay, nagrarana tayo dito'y simbahan. Naimbag abigat yun, nanang. Ay, si kakadiday ta, balasang ko. Ay, kas kamot la balasangan iti kasta alangam. Ah? Ninanang mat. Kumusta kayon? Ay, kastoy lata, balasang ko. Ay, paggigyanan niyo ka, day. Ladingitek no saan ko nga imbaga, nanang. Amoy no anya ti makagapo. Wan, maawatak, balasang ko. Amam, nakitak dagiti aginam ijay simbahan. Ha? Agsublida ka din dito'y nanang. Paggigyananda ka no? Di na kayat nga ibagat ipagigyananda. Ay maamak siguro taamangan nusurutan. Talaga ka di alinipat na konti asawak, nanang. Ay, Jack Ammo. Ammom kaday nagpintasan ti asawam. Kas labalasang. Ah, Mangipasimudaag nga awan parikot na. Iso apimintas ti asawam. ah. Saan akas idiadda iti sidong mo, akanayon nga agsangit. Agbalbaliw ako, nanang. Inakmatan makimisa, barang agkita kami. Ay, mayat ano kasta ti aramidam. No makita ni Aisa nagbaliw ka, sigurado, pakawanan na kaday jay. Agbalbaliw ak, tapno agsublidan kanyak, nanang. Idya kong tinalabas nga arak. Kan inakmatan makimisa akas kadakwada nga agina. Nanang, makitam ka diti nakaparing tumang anapas nga karkararag. Sa dino, anak. Iti maikatlo at tugaw iti masikiganta. Talyawom ngamin Ni Sidro. Nagbukis. Gan disente ti kawas na. Nagmayat akitaan ti tsura na. Napasnak nga karkararag, nanang. Asit gantan to numalpas nga kararag, anak. Inton tumakdar. Sige, nanang. Nalpasan ti misa. Nagawit akon. Mabit lang, Sidro. Aysa? Elsa? Da kayo? Ay na, agyamanak na nakita kayo. Pakawanin da ko, ma. Tatang. No lakit di tagbalbaliw ka. Mapakawan ka, Sidro. Ikarik bakit? Agbalbaliw akon. Naragragsak ti pamilya, no nanakman ti padre di pamilya. Papagayam, ditan, ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.